Lero Sunday pa 12 12 January 2025. Happy New Year, farmers, happy New Year. Lero kuzayendera ma maintenances amakola. Kuona kumbuyo kwangaku, makola awa anasasuka ndi mvula, mvula yomweyi ya chaka chino, nde sanali bwino kwambiri. So apa tikupanga maintain, tayambika ndi makola mbali ya uku, tizilowera mbali ya uku. Pa business ina iliyonse pamakhala ma challenges. Ma challenges ena ndi amene nthawi ya mvula makola amatha kutani? Kuonongeka, ndiye zimatha kupasa stress, koma sitimagiva iya, mumapezeka mukutani? Mukupitabe chisogolo panga maintain. Kwa amene munapangapo ma training athu amene timapangisa ulimi wa nkhumba, timalimbikisa kumanga makola molimba mwa makono, kugwiritsa ntchito simenti, ma design abwino, yeah. Timafuna kuti muzipewa zinthu ngati zimenezi. Ife athu wasikuti ana losalimba, ndolimba, koma zimatha kuchitika ndithu nthawi zina. Mvula ndi mdaliso, amene ni ma natural causes, pali zina sungapewe. So lero Sunday tati tiyendereko makola pa maintenance. Erekala tabwera uzatero kuno. Tizaona nkhumba. Keira, come on a video. Uyu ndi Keira. Uyu malo mokonda nkhumba amakonda mbuzi. Koma aka kamakonda ya. Nkhumba. Yeah, so every time tikabwera ku farm we do have fun. Kuyendera ti activity tiwiri tatu, kuyendera nkhumba. Tamvanso kuti kankhumba kamodzi uku kafa. Kamodzi kafa. Wakaona? Yeah. Chachitika ndicha? Aya, mwina samadya mokwanira. Eh? Mwina samadya mokwanira. Ndeti kafa. Ndiyoti kafa? Yeah. Yeah, akuti kankhumba kamodzi kafa. Khola la kumapeto uko. Ndeti kakaone kuti chimachitika, chachitika nchani. Zomwe zimapangisa kuti nkhumba ife ndi zambiri. Mwina saka madyedwa bwino, mwina munalowa chilombo, mwina anabaya mankhwala osayenera, komano Mwina anadya chosaphika. Mwina anadya chosaphika. Akutinso mwina anadya chosaphika. Ali mwana wa nkhumba amatha kufaso akadya zosaphika. Akadya chinthu chosayenera. Akadya chinthu chosayenera. Eh? Ndeka mwana kamene kafa kuti pange nako chani? Clara. Eh? Kamwana kafa kuti pange nako chani? Tikataye. Hmm? Tikataye. Tikaje? Tikataye. Yeah, so mbali ya uku tinalima chimanga, chimanga chambiri. Mbali ya kumutsuko tinalima soya. Uku tikupanga ulimi wa nkhumba. So lero Sunday pang'ono pokha, I think lero kulibe ma activities ambiri mbali ya kuno, chifukwa tikachoka kuno tifuna tipite kufamu yathu ya kuadeya komwe tikaone za kumunda za Zambiri. Achina. Nanga anchina kabichi, anchina tsabola, anchina nzimbe, anchina chimanga. Anchina so karoti. Achina cha? Karoti. Yeah, don't forgetting tomato. Kabichi. Kabichi. Tomato. Anyezi. Anyezi. Nkhumba, abakha. Abakha. Yeah, so tikachoka kuno tikulowera ku famu ya kuadeya. Uko kumakhala zinthu zakudimba, komanso nkhumba ziliko, nkhumba so ziliko. Famu ya ine yotchulidwa pa dzina la ine. Ah. Sure, lero tati tingochezako pang'ono pa page iyi. Farm tour ndiyofunikira. Munthu ukakhala kuti sukumapita ku famu, sukumayendera ma project yako, zinthu zimatha kumalowa pasi iwe osamaziwa pang'ono. You need to be passionate, you need to be available, you need to be hands on. Sure. Ine, ampa. Ampa. Ine. Bona. Dad, where's the mail? What do you want to plant there? What do you want to plant there? Chimanga. Masamba. Agula nyumba za ndiwo za pakhomo. Agula ndiwo za pakhomo. Nda. Hey. Terere wazula. Huh? Terere. Adadi.